anak papa pulang. Papa, akhirnya aku bertemu dengan papa. Hei, perkenalkan, nama dia Harris. Wah, animatornya malas ngasih nama. Anjir, udah dibikin bagus-bagus juga malah ngelunjak. Wah, rumahnya mirip kayak tempat pengadilannya ya. Sama-sama warna putih, tapi what the... Tur. Aduh, kenapa kepalaku jadi pusing ya? Iya, kenapa? Bau asap coek. Lagi coek. Apa Hakim ini bau apa sih? Oh, ini mah bau. Noh. Anjir. Animator yang bener sikit lah. Abang. Telepon ambulans.